Ang Ginoo madaha iyo. Pagbasa ti Kanghan Santos nga Ebanghelyo sumalakan San Marcos. May ginsugo nga mga Pariseo ngan mga sakop ni Herodes in pagkadto kay Jesus in pagbitik ha iya pinaagi hin mga pakiana dinaop hira ha iya nga nagsiri magturuddo maaram kami nga tangkod ka hin pagtuddo han kamatuuran diri ka nagtatagad han ginhuhuna-huna han mga tao kay waray mo pinalabi ha ira. Kundi nagtutuddo kala han kamatuuran, mahitungod han kaburuton han Dios para han tao. Sumati daw kami, supak ba ha aton balaod, an pagbayad hin buhis, ngadto han emperador han Roma? Mabayad ba kami o diri? Kundi hinsabda ni Jesus an iratuyo, hin pagbitik ha iya, ngan binaton hiya. Kay ano, nga ginbibitik ako niyo, ikadi in usa nga kwarta, nga salapi, ngan pakitaa ako. Gindad-an hiya nira hin usa ka salapi, nga nagpakianay Jesus. Kanay inibayhon, ngan ngaran, nga napapatik, dida ini nga kwarta. Kanan emperador, binaton hira. Sanglit nagsiring ni Jesus, kun amo ito, ihatag ha emperador an kanan emperador, ngan ihatag man sa Dios an kanan Dios, ngan durugod an paghipausa nira ha iya. Kabuktuan an Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.